istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ko suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iya tu tau mabbangung masigi, engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e, tama suruga tapi de ga onronna. Ini. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakan tamaki. Iya. Jadi usahakan tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi ta e, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, manyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama iyaro, nangga biasa nih. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngagamo tu, engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki ko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka sabbara bawanni. Iya ko nanokoki tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Makanya yang susah itu jalan pintas. Iya. De namega tau molai. Makanya ko nananaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki engka dua tau iperingati jajangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogi e de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulu?